Jotono khulumbaika Tripurani joto rangsakni lukurokno tini belaikeno kaisa khamani kogno tuyang kisa kogma sasinai nukha social media o Protasha Tripura hini kaisa sarikni potrika o sung nukha sini Tripura hastini Khoroksa Sangsad hai ke MP sini borong nang Reputi Tripura kaisa sobao je samani kogno o potrika o tisajaka je mia IPFT tei Tripura je thansangni sini Tripura sa dofani bagi samung khlainani ni sung thansang laimani no bosago ajaga potrikani mote je 0/0 is equal to 0 nai jesupano ajaga thansang laitungdi alliance laitungdi 0/0 is equal to 0 abo bosanani naikha tei sabasaka according to potrika kaisung koinani muchungo amtui haike Tripura satutui bahike sudu rajniti no hamjaglai dofano phiyogna wansu yawi amtui haike kogrok salai toka kai sini Tripura sa dofani bagui belaikeno chaya tei sraimung nangnai hini ang personally wansugo gai sing koinai jotono chini Tripura hastini joto Tripura sarokno rajniti khlai tongnai rokno bo chung koinani muchungo haidi amte haike sudu rajniti no hamjakmang sidu chair no hamjaklaimang sung 70 bochor katri rohorka chini Tripura sarokni thinang tamungnai amo wansuglayawi tini party IPFT MLA montri tongphano sung bubagrano hamjaka bubagra bai abono Tripura mothabai thansa kai sung busukangni edisi chongmari te phainai chongmari ro hege chini Tripura sadofa mo thangjagnani Tripura land greater Tripura land no hamjaglaino sung thansang laikha ta burung chini o thansan hamjaglai je borok Tripura sa hinjagnai ro jotono phai tongo ge phadi norok bo nogo asugyawi haibesidi chini busukangni 24 tarik khumulung pro je rally tei ajaga uluku kuthum panda ajaga norok jotono phai manjak khani ningthung 0 to 0 sabungnai abo jorase koksanai joto lukurok naisingui matongbainai sung busukangni edisi chongmarni result purun saimanai 0 to 0 sabunai belaina hambai khulumbaika te horka